Arjiding kloi pen kachesong karbiarat akar imati karbiarat akimang hemprekan thim PGR Vijaralong lelong aron repen kido kichia so tuma phan tharlinang jilapen anparta 125th amendment bill aphuthak larnang jipura APHLC Ratcharia Sonthom pen disia phan pinpura lok pajirpon Kedam tang pai ni phai ingkoi arni birla sarada pathuaklam along pen APHLC Ratcharia Sonthom pen armu chijeng pangcheng ponsi disia sai hem an palisi Sonthom karbiang longarlo kenangsot aphuthak disia phan pajir ponlo labang so pinpura lo along kitok pon laki tong sikot pen 125th amendment bill aron atang lar ponangji prabjin pen karbiang longa phan autonomous state nang pinangji lapen PGR Vijaralong lelong aron repen kido tuma phan tharli bek nangji pujong ponsi pinpura lo along jongdun labang so pinpura lo lake India president aphan panong ponsi DC arideng pajir ponlo lapen akopi anke Assam CM lapen karbiang long CM aphan si pipon po pusi APHLC maipu je ai ka thar pen ningje pon lade ka tharle hai hege chini lo ke di lage alang litum ke bongo sena rideng si ko bongo sena pen bihari atum a vote pen si election ke hai alang litum lama se alang litum tharle hai hedet lo lahelo itum tribal atum an lapen khilonjia khomia lapen adivasi atum an chelang pet pen jau si litum election pape hai hete hala election ke hai tum tharli unji lage lo long si tok kamu hetalam pen jeng bar ikre ko nani tuma phan da semet kedam tang por bot PGR bijara kate samang participate dende tame non bang nani tuma bang seishi kian kon ke nani tum la ke ratchari ali ke changge phamsi da bang so aku tik bang kian kon se aku itu kok masih ku lage ni litung ke ciklojon clear fragment si ni tung a program ki tik ke hala ciklojon fragment me ciklo pen si ni tung ya pinia program ki tik kan te hala so pen si la anda claim ki pun itu pu at ke athima election hotke dei election hotke alang litum pulo election hailo te tangdet lo te eviction ji pulo election haide mar bang eviction se de age ki jongdun tang asondo anabangke pini pena penle kachesong pli kali ajak ding klui pensi chesong lo ponta kachesong pen kichun ang theka videt ajok APHLC Ratcharia Sonthom setami chesong ponlo lasi labang so kachesong chun det jila puke kali setami chun chetik abangke karbiang longa rada pharmana bangke chesong pon bompo pusi than pon thu procession doji pulo amat district administration atum bongo sena ru bihar sena aphan ka pheri pena jok nilitum phan permission ni dile nang pipedet lo nitum phan nang pipe thika pe klang ke Bangladesh along gondugul ke do pot la sini tum phan nang pe procession da claim nang ni alam epilon de Bangladesh pule de bongo sena lo bongo sena tum phan ka pheri pen pot si Ladakh BJP sarkar atum nilitum phan constitution na teng pen procession ke doji aphan assembly ke doji aphan lam kaning je aphan nilitum phan nang pipedat la alangli ilitum a CM abang mono chohan aphan phere piklo mono chohan alangli phan in check lab de titi mona chohan alangli phan iltuma CM aphan in check lab de titi amase alangli hala mona chohan aphan ka phere pen a joksi la pen bongo sena tum phan ka pheri pen a joksi bihar sena tum phan ka pheri pen a joksi ilitum da khilonjia ohomia adivasi aru tribe hokolor tribe atum aphan itum aphan da meeting da nang pedu longle procession da nang pe claim longle lam da nang paningje longle la son akam si non claim bom lo la tu Harsing Rong Hang report KTV News